Kallid vaatajad, vaatame seda kohta videot, milleks on see kord siis Game Ticker taaskord. Tõtte mäletad, et see mees osas me nagu kogusime 20,000, nagu te näete, on siin all vasem rukas, ai all parem rukas on 29,000. Ja me ostame ära siis see kord ka siin postin, kasvab 20,000 täpselt. See on otsetud meil. Niin meil asendus 1000 läkski. Me saame arendada veel ka rongi 3. astet, kaev 3. astet, panka 3. astet või 2. astet, siis on meil kolmade ka. No see on veel teised astmed, esimest astmed, nii ma teen. Ei peame seda arendamegi rongi, vaatame, mis siis saab 200,000. No nüüd läks midagi juurde, aga mis siis tule? Ei tea, eks me näe, praegu on juba rongi tingi nagu mõjem kiire. Ja nüüd me lähme siis Make the train levitate. No iga juhul ma liigun nüüd siis sinna ära. Ja sinna kohale. Terilisse nüüd tundu olevat. Oi, aga näed, täitsa kassil on näga täitsa olemas. See elukad siin ei ole, aga nüüd kas tuud siis ülevõtte ei tea. Kulda saab siit veel kulda. Veel saab apelise kulda. Oi, ta kui siia. Sõõdame siis nüüd talle. Oi, näed. Oi, kui on võtti. Päis ilusasti raha tuleb ikka. Nii, hästi. Väga huvitav. Huvitav tekstuur on siin ka. Ja tundub, et see on tegelikult pudane, nii creepy nagu, et see vajab hirmu lahti. See on nagu normaalne vahel siin niimoodi ja oranj sisu on normaalne nagu mõnes ajal varega või nagu see on nagu normaalne aeg, aga võtta kui näeb kumaseks, siis ta on nii creepy. Tõnaseks mängu videoks on meil see kord videos siis
viina, vitamiini, veed ja no see on lihtsalt body protection jook. Ja kui nüüd näite, mida siis sõitma, siis ma tõen, et body protection. Body protection siis. Hästi hea jook. Täitsa normaalne summa. Muu on lihtsalt siukene nagu ta on. Nii et me võime lisata siis selle pommikese sinna. Dünamiit tähendab. Nii, ja nüüd see juhu. Selle kindlaga kokku ja anname talle. Palun oota. 57, 58. Ja järgmine on meil siin. Kelle kas siit ära. Niimoodi. Siin asjas on see jah. Vastus on neli, ta on neli. Ei, ta ei saa omalli. Resursse on palju siin. Kuskame jälle ühe dünamiidi. Loodme siin lahvata.
ka. Mitte midagi väga erilist, nii et võtame lihtsalt siin dünamiiti. Võtame kinda kätte. Nii, kõik on siin, sest ei... Oi, tõenäoliselt. See on neid täis õndis. Nii, lõndame siin taga pool on ka veel veemõnikaid koopakesi. Me saame vaevandada ja me jätame siit kooksma. Tegelikult siit on tuli kui see uhkema pildi ja jätame siit igaks juhuks ikka uhkema pildikase. Vot nii siit. Naljakas välja, kui me skandaliga vaatame. Nii, siin me saame saa pidal. Vaheme asjad välja. 574. Saame saagida jälle. Vaheme välja. Nüüd jää ala ka juhu seda, kas see oli pole siin. 574. Nii on seased kuvalt tulevad. Tõga kasutame sest dünamiit, saame kiiremini ära kaevandatud. Põnema osa üles. Aeksa on 8, pole juhu kõige hullema. Aga samas on ka. Veelgi, osutame dünamiit ja tangenutame väga siit õhku. Ja midagi korjata ei ole, mida võtta ei ole. Lähme edasi liikuda. Ei tea, kas on veel mõni arendaja kiirist ka kuskil või mitte. Ossa haamer. Tosi jää. Niin, 102.
korbannya. Kenapa nanti itu nanti itu sudah keluar Malaysia lah. Dia plastik buta. Silver Lining Clue 20 Silver Wars. Mingi koorid on siin jälle. Ma võtsin, et tuleb paha. Ossa, mis on siin see. Viis tuleb või. Ah, see on siin siin kolli. Ei midagi väga väärtus. Ilusad tõhvikud on siin sõikene hästi kenalemine. Meil on nüüd vist kõik kohad siin käinud arva. Akuti kaardai kaarte ma siin näe, et mitte arvata kaarte ei arvata vist. Nüüd me siis edasi. Vaatame. Ja paneme nüüd nalud siia.
võtta meie kindakese kätte. Thank you.
siellä pikkaiset korille jonnekin tähän. Oh, me olemmekin uutisessa kohtavista joudunut. Siinä on... Oh, vau, wow. Siinä on vielä mitään. Meillä on kaksi sieltä elää. Niin, paljon mä yritän, että meidän asiat siitä näin saatamme, missä sinne tahalle jää. Se on aika väärä kiinni, se pitää olla ylös korjaksiin. Mä vaikka sit teräsin, mutta sen takan vielä mitäkin kuskiin. Sörmus. Sörmus. Tule nyt sieltä sinne tästä väljää sen. Tule nyt siihen. 765. Vielä yksi sörmus. 765. Ma arvan, et sellest tänaseks täitsa isegi vist piisab. Et ma nüüd jooksen ongi peal tagasi ja hakkan siis sõitma tagasi. Joome siis vahepeal ka natukene külma pidemine meil. You are tuned into Radio CDT number 3. Rongi. News from the field of locomotive science. After a carefully constructed argument, a locomotive can now spend their action to gain an additional move each round, increasing the speed of the bullets of the railways. Ja arendame vist seal see hoone, ma arvan. Vot see on siin, arendame ka seda hoonet. Jep, see arendus see.
mida see küll endas kujutab, ma ei tea. Oi! See on vist see upgrade, mis meil siia tuli. Ma ei tea, ostame võtmekese ka ära. Teki ja kõik. Niimoodi. Ja vaatame siis ka üles korraks, kas siin üle on ka midagi uut. Uustest sisse ei saa. Oda, mida? Aita, oi, näete, mis siin isegi sisse. Kukkus maha. Aitagi. Ja... Ups, jälle. Näh. Aitagi. No hea veel, ma ei tea, sai pihti saanud. Nii, rohkem siin väga midagi ei paistu olevat erilist. Siin on rõdu meil ka olemas, saab rõdu peal jalutada. Väga põnev. Nüüd jookseme siis sinna all ära. Ja ma arvan, et ongi see kord siis aeg, otsad kokku tõmmata ja võibolla kohtume mõni teine kord siin mängus jälle. Igal kogu info, mida te teadma peate, on alde infos olemas, nüüd vaadake alla video infosse. Et seal on kõik olemas, mida te võiksite teada või võiksite teadma. Ja näete vastata videot ning käkin seda ka enele. Sõnale juba olete mõni uusi võite video, mida vaadata. See ei saa nägemist, mida on kõnnelju ja kohtame resultaasema päris äärmises videos.